Vroom. Vroom. Je vais te prendre en photo, Trotro. Sois gentil, Trotro. Ça fait des mois que mamie réclame une photo de toi. Bon. Et ne fais pas le clown cette fois. Ne bouge plus, Trotro. Oh non, Trotro, tu as bougé. Bon, j'en prends une autre. Arrête de bouger, Trotro. Et hop, en arrière, en avant. Ah, enfin tranquille. Fais-moi un joli sourire. Oh. Oh non, Trotro. Ce n'est pas drôle, Trotro. J'arrête de faire le clown, maman. Voilà, parfait. Tu es très beau comme ça, mon Trotro. Attends. Encore raté. J'ai une bonne idée. Le bonnet que mamie m'avait offert à Noël. Je vais le mettre pour la photo. Ça lui fera plaisir. Ne bouge plus, Trotro. Papa! Oh. Oh. On va regarder tes photos, Trotro. Oh, Trotro fait des belles grimaces. Tout raté. Il n'y a plus qu'à recommencer. Il n'y en a pas une seule où on te voit en entier. On ne pourra pas envoyer de photos à mamie. Hé, mais j'ai une idée, moi. Et voilà. Et hop, le papier collant. Et voilà, Trotro tout entier. Tu as eu une très bonne idée, Trotro. Oui, c'est la photo puzzle de Trotro. Ton petit déjeuner est prêt, Trotro. Il est temps de se lever, Trotro. Je suis bien dans mon lit. Ce matin, j'ai décidé de rester au lit. Ton petit déjeuner est prêt, Trotro. On peut très bien s'amuser dans son lit. Comme jouer à l'explorateur, par exemple. Je suis dans une grotte mystérieuse. Trotro, ton petit déjeuner va être froid. Oh. C'est grand ici. Je vais jouer au cirque et regarder Nounours qui fait son numéro. Et un saut périlleux arrière. Deux sauts périlleux arrière. Ouais, bravo Nounours. Allez, encore une fois. Ouais. Bravo Nounours. Allez. Je ne suis pas contente du tout, Trotro. Et maintenant, je suis sur un radeau pris dans la grande rivière. Trotro, je vais venir te sortir du lit. Oui. Plongeons. Nage, nage, nage. Trotro. Mmh.
Quel paresseux ce Trotro! Rester au lit, c'est bien, mais jouer dehors, c'est encore mieux. Oh ! C'est quoi ce drôle de caillou ? Toc, toc, toc. Ah ! Eh ! Mais c'est une tortue ! Eh ! Ne te sauve pas, madame la tortue ! Hein ? Maman, maman ! Regarde, j'ai trouvé une tortue ! Oh ! Elle est rentrée dans sa maison ! Mais tu sais, c'est une vraie tortue avec une tête et des pattes à l'intérieur ! Bien sûr, mon Trotro ! Va prendre une feuille de salade dans la cuisine et donne-lui à manger. Allez, madame Tortue, sors! N'aie pas peur, je suis un gentil Trotro! Ah! C'est bon, hein? Attends! Elle ne va pas très vite, ta tortue nounours! Viens! Allez, on se promène! Oh, tu fais quoi, Trotro? Je me promène avec ma tortue, je l'ai trouvée tout seule. Elle est belle, mais elle ne va pas vite. C'est parce qu'elle transporte sa petite maison sur son dos, c'est fatigant. Je vais l'aider. Vas-y, mets-la derrière moi, Lily. Ah, oui, oui! Aucune tortue n'est aussi rapide que la mienne. Alors, tu es contente? Tu vas beaucoup trop vite, Trotro. Oh, elle est rentrée dans sa maison. Ouh, madame la tortue. Toc, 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 tu es là? Peut-être que maman va savoir quoi faire. Maman, ma tortue s'est enfermée chez elle. Elle ne veut plus me répondre. Peut-être qu'elle a envie de se reposer bien tranquillement. Relâche-la dans l'herbe et joue à autre chose. Aglaé, Aglaé, où es-tu? Ah, mon Aglaé! Mais c'est ma tortue! Non, c'est la mienne. Elle s'est sauvée de chez moi et je la cherche depuis ce matin. Merci de m'avoir retrouvé ma tortue, Trotro. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Maman, elle m'a fait un bisou parce que j'ai retrouvé sa tortue. On va bientôt dîner. Va vite mettre ton pyjama. Mon pyjama. Miam, miam. J'ai très faim. Viens, on va se laver les mains. Oh, il est trop joli, le bisou de maman. Je n'ai pas envie de le laver. Je vais jouer à me maquiller comme maman. Non, non, nounours. Le maquillage, ce n'est pas pour les nounours. C'est rigolo.
avec la crème, ça fait tout blanc. Regarde, nounours, il y a plein de couleurs. On dirait un vrai déguisement. Trop à table. Youpi! Viens, nounours, il y a de la purée ce soir. On est drôle, hein, nounours. Attends, tu vas voir. Une belle cape à rayures. Un chapeau vert. Et hop, un parapluie bleu. Mais c'est toi, Trop Trop ? Oui, c'est moi. Bonjour, les petits amis. Youpli, youpla, youplala. Je suis le clown Trop Trop avec mon ami Nounours. Bravo, tu es très beau, Trop Trop le clown. Oui, mais Trop Trop le clown a très faim. Oh. Pauvre nounours, j'ai tout renversé. Oh, nounours, tu as besoin de te laver. On a tous les deux besoin de se laver. D'abord moi. Et voilà, c'est fini. C'est mieux comme ça. À toi maintenant, nounours. Et voilà, c'est fait. Oh, ça n'est pas parti, le chocolat. Trop trop, que fais-tu? Maman, regarde. Nounours a renversé son bol de petit déjeuner. En effet, qu'est-ce qu'il est maladroit, ce nounours. Et qu'est-ce qu'il est sale. Il faut le laver. Je vais le mettre dans la machine à laver. Et voilà, Trop Trop, nounours est tout propre. Nounours! Tu es un peu mouillé. Je vais te sécher. Ça ne sèche pas. Tu vas être bien au soleil. Tu auras chaud. Et tu sécheras vite. Ça va, nounours? Ça ne pince pas trop? Tu sens bon, nounours. Tu sens le propre, tu sens le soleil. Oh, les belles framboises. Ah, ça pique. C'est tout doux dans la bouche. Et elle est bien mûre, cette framboise. Elle est sucrée comme un gâteau. Un gâteau. Ouais, youpi. Youpi. Maman, et si on faisait un gâteau aux framboises? Bonne idée, Trop Trop. Je vais faire la pâte. Et moi, je vais cueillir plein de framboises.
doucement. Oh, toi tu es trop écrasé pour aller sur le gâteau. Oh, celle-là, comme elle est belle, elle est trop grosse pour aller sur le gâteau. Hop. Il y en a tellement. Je peux encore en manger un peu. Miam, miam, miam. C'est tellement bon. Oh là là. Oh, mon panier est vide et j'ai presque tout mangé. Heureusement, il en reste encore. Mon panier est bien rempli. J'en ai beaucoup cueilli. Oh! Oh, mes belles framboises! C'est bon aussi quand elles sont écrasées. Qu'est-ce que je vais faire? J'ai tout cueilli. Ouf, il en reste encore une. Oh non, ma framboise! Rends-moi ma framboise! C'est moi qui l'ai vu le premier! Oh non, l'oiseau, elle est à moi! Oh, il y a des prunes. Je vais les mettre dans mon panier. Maman, tu aimes les gâteaux aux prunes? Oui, c'est aussi bon que les gâteaux aux framboises. Et c'est encore mieux, le gâteau de Trotro sera beaucoup plus gros. Il est beau mon cartable. 10, 7, 8. Lily, Nana, regardez, j'ai un cartable neuf comme les grands. Ah oui, il est beau ton cartable. Tu veux jouer avec nous? On fait des concours de saut. Lily a tenu 8 tours et moi 6. Perdu, Trotro. Mais non, c'est pas moi, c'est mon cartable. Venez, on va jouer dans le sable. Ça, on dirait que c'est la colline. Et voilà le château. Trotro, passe l'étoile derrière toi pour décorer la tour. Trotro. Je ne l'ai pas fait exprès. Tu pourrais faire attention avec ton cartable. Bon, ça ne fait rien. Allons jouer au toboggan. Tu vas à la vitesse d'un escargot. C'est parce que lui aussi a une petite maison sur le dos avec son cartable de grand. Yeah. Et maintenant, tu ressembles à une tortue. Aidez-moi, je suis coincée. C'est à cause du cartable. Mais Trotro, enlève-le pour jouer. Non. Moi, je veux garder mon beau cartable. Nana, je peux monter à côté de toi? Ah non, Trotro, il n'y a pas assez de place pour toi et ton cartable de grand. Oh. On joue à chat bisou. Tap, c'est toi le chat. Nana, attention, c'est trop fort, chat bisou. On est là, Trotro. Il est beau mon cartable, mais il me gêne pour jouer. Attention, voilà le chat bisou qui arrive. Oh.
Rar, rar, bou, bou, je suis un petit monstre. Rar, rar, rar. Oh. Rar. C'est moi le plus fort des petits monstres. J'ai une idée. Et voilà, mon joli château. Bouh! Tu m'as fait peur, trop. C'est moi le petit monstre. En plus, tu as cassé mon château. Tu es méchant. C'est normal. Je suis le plus méchant des petits monstres. C'est moi le plus vilain des petits monstres. Je connais un vilain petit monstre qui n'aura pas de gâteau ce soir si sa maman n'a plus d'œufs. Les monstres ne mangent pas de gâteau. Qu'est-ce que c'est? C'est moi le petit monstre. Oh, oh, si je t'attrape, petit monstre. C'est rigolo d'être un petit monstre. Tout le monde a peur de moi. Grave, grave. Bouh. À qui je vais faire peur maintenant? Mais qu'est-ce qui se passe, trop? De quoi tu peurs comme ça? Dans le jardin, il y a une grosse araignée. Mon petit trop, tu n'as rien à craindre. Les petites bêtes ne mangent pas les petits monstres. Oui, eh bien, moi je veux plus être un petit monstre. Comme ça, je pourrais manger du gâteau. J'espère que Lily va bientôt arriver. Bonjour, Trotro. Viens vite, Lily. Je sais à quoi on va jouer. On va jouer à cache-cache. C'est toi qui compte. Tu comptes jusqu'à 10. Tu triches pas. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Là, je suis 7, bien cachée. 8, 9, 10. Ça y est, j'y vais. Je vois tes oreilles. Tu es derrière le fauteuil. Allez, on recommence. Tu comptes. Oui. 1, 2, 3, 4, 5. Là, c'est sûr, elle ne me trouvera pas. 7, 8, 9, 10. Attention, j'arrive. Je vois tes pieds, Trotro. Tu es derrière le rideau. Oh non! Encore une fois, Lily. 1, 2, 3. Attends, elle ne me trouvera jamais. Peut-être par là. Trop, tu es découvert! Je vois encore tes oreilles. Elle est vraiment trop forte, cette Lily. S'il te plaît, Lily, laisse-moi encore une chance. D'accord. 1, 2, 3. Non, là c'est trop facile. Oui, l'armoire. Oh. Je
peut-il bien être? Je ne sais vraiment pas où Trot-Trot se cache. Tant pis. Bon, je vais perdre. Yahou, j'ai gagné! Je ne te vois pas Trot-Trot, mais je t'entends, tu es là-dedans. Bon, on va jouer à chat. Tap, c'est toi le chat. Je vais t'attraper. Et alors, le léopard s'enfuit et le crocodile plongea dans la rivière. Voilà, l'histoire est finie. Maintenant, vous allez dessiner les animaux d'Afrique. D'abord le soleil, parce qu'il fait très chaud. Je suis avec mes amis en Afrique. On joue à faire la course. Oh là là, vous courez plus vite que moi. Dépêchez-vous de dessiner les enfants. Il ne nous reste plus beaucoup de temps. Je n'ai pas encore fini mon dessin d'Afrique. Mais maintenant, je ne suis plus fatiguée. Je vais vite dessiner tout mon rêve. Ça y est, j'ai fini mon dessin. Bravo, Trot-Trot, c'est magnifique. Mais tu n'as pas oublié quelque chose, là? Ah oui, je n'ai pas mis mon nom. C'est le dessin de Trot-Trot. Qu'est-ce que vous cherchez? J'ai trouvé une belle bille. On regarde s'il n'y en a pas une autre. Une bille? Oh, tu me la donnes? Non, elle est à moi. C'est moi qui l'ai trouvée. Oh, je te l'échange contre autre chose si tu veux. J'ai ma boîte à secrets. Oh, je vais chercher la mienne. Tu me fais voir ce qu'il y a dans ta boîte à secrets, Trot-Trot? Cette plume, c'est moi qui l'ai trouvée. Elle est jolie. Ça, c'est un cheval. Ça, c'est un coquillage. Je l'ai ramassé en vacances au bord de la mer. Et puis voilà trois marrons. Mon sifflet. Et ça, c'est une bougie pour mettre sur la table. Et voilà mon savon à la fleur. Ça sent bon. Tu me le donnes, Trot-Trot ? J'adore quand ça sent bon. Non, donne, Nana. C'est à moi. Oh, tiens, Lily.
Je t'échange ta bille contre mes 3 marrons. Mais ils sont vieux et pas beaux, tes marrons. Non, je veux ta bougie rigolote en échange. Ma bougie grenouille pour une bille? Non, ce n'est pas assez. Oh, attends, je sais ce que je vais te donner en plus. Oh, et moi? Qu'est-ce que je vais te donner en échange de ton savon qui sent bon? Voyons, voyons, tiens, tiens, je te donne ça. Ça, mais à quoi ça sert? C'est pour les cheveux. Mais tu peux le mettre comme ça. Tu es très beau avec Trotro. Ah, tu trouves? Bon, d'accord, Nana. Tiens. Et hop, mon beau petit savon. Regarde tous mes secrets à moi, Trotro. Un porte-clés avec un lapin bleu. Une brosse pour me coiffer. Un miroir tout décoré au dos. Je t'échange mon beau miroir contre ta grenouille. Non, Nana, c'est pour moi la bougie rigolote. Je l'ai dit la première à Trotro. Arrêtez, vous allez casser ma grenouille. C'est vrai, Nana, Lily l'a demandé avant toi. Tiens, je te donne ma bille et ça. Oh, la belle voiture jaune. Et si je te donne mon miroir décoré contre ton coquillage? Tu es d'accord, Trotro? D'accord, Nana. C'est drôlement bien d'échanger nos boîtes à secrets. On va faire un goûter. Ah! Oh! Oh! Tu peux m'aider, Lily? Viens, Trotro, on sera mieux sous cet arbre pour goûter. On va manger du chocolat. On va partager. Le chocolat avec du pain, c'est bon. Oh non! C'est tout fondu. C'est normal, le chocolat, ça fond quand il fait chaud. C'est bon quand même, le chocolat fondu. Oui, mais ça colle. Tiens, rince-toi les mains, Trotro. Moi, j'ai encore faim. Pas toi, Lily? Des gâteaux à la fraise. Ah, ça va être bon. Une abeille! Ne bouge pas, Lily. Tu sais, les abeilles préfèrent les gâteaux aux petites filles. Merci, Trotro, tu m'as sauvée. Maintenant, j'ai soif. Je n'ai qu'un seul jus de fruits. Et moi, j'ai 2 pailles. C'est rigolo de goûter sur l'herbe. Oh oui. Oh non! Il pleut! Notre goûter est fichu! On va être tout trempé! Mets-toi sous la nappe, Lily! Elle va nous abriter! Votre goûter, les enfants! Merci, maman! C'est bon de goûter à la maison. Chic, il neige. Je vais pouvoir faire un bonhomme de neige. C'est facile. Allez, roule boule, petite boule. Voilà une grosse boule pour le ventre. Pour faire la tête,
C'est simple, je vais rouler une autre boule. Et voilà mon bonhomme de neige. Oh, mais il te faut des yeux. Tiens, les voilà. Et maintenant, une bouche. Je n'oublie pas ton nez. Te voilà avec un grand nez. C'est pour mieux respirer. Maintenant, tu es un vrai bonhomme de neige. Brrr, j'ai froid aux mains. Je vais rentrer maintenant. Oh, mais toi aussi tu dois avoir froid. Tu es lourd. J'ai une bonne idée. Je reviens te chercher. Ici au moins, tu n'auras pas froid. Mais qu'est-ce que c'est que cette flaque d'eau? Oh, il coule. Trop. Ton bonhomme de neige commence à fondre. Mais pourquoi l'as-tu rentré? Il fait trop chaud dans la maison. Mais il avait froid, papa. Je voulais le réchauffer. Trop. Si tu veux garder ton bonhomme de neige, tu dois le laisser dehors. Et voilà, tu vas avoir une bonne surprise. Coucou, c'est moi. Tiens, habille-toi, sinon tu vas prendre froid. Bonne nuit, bonhomme de neige. Moi aussi, j'aime bien faire de beaux rêves. C'est quoi, papa? J'ai rangé le grenier, tout ça c'est à jeter. Je vois quelque chose. Oh, mon canard! Je jouais avec quand j'étais petit. Mais tu es tout sale, il faut te laver. Tu es un beau canard maintenant. Viens, on va jouer dehors. Et roule le coin-coin. Oh, j'ai une idée. Coin-coin. Tiens, mais qu'est-ce qu'il y a dans le jardin? Maman est bien attrapée. Elle croit que c'est un vrai canard. On dirait qu'il y a un petit canard par ici. J'ai trouvé ce coquin de coin-coin. Coin-coin. Oh, ça fait un château rigolo comme ça. Coin-coin. Tu es un canard, Trotro? Coin-coin. Tu ne sais plus parler? Coin-coin. Et moi, je fais... Coin-coin. On va faire un orchestre, écoutez. D'accord. On fait de la belle musique. Oui, on est drôlement fort. Oh.
chante notre chanson? Ouais, bravo l'oiseau. Oui, oui, bravo. Maintenant, il faut saluer le public. C'était l'orchestre, les amis de Trotro. Je vais faire un gâteau, Trotro. Est-ce que je peux faire un gâteau, moi aussi? Bonne idée, mon Trotro. Pour faire un gâteau, il faut de la farine. Pour faire un gâteau, il faut aussi des œufs. Oh. Fais attention, Trotro, il n'en reste plus que deux. Pas facile de casser des œufs. Bravo, Trotro. Pour faire un gâteau, il faut du sucre. Un peu, beaucoup, mais pas trop, Trotro. Touille, touille, je fais de la patouille, touille, touille. Tiens, mon Trotro, le rouleau à pâtisserie. Et roule, roule, petit rouleau, roule, roule. Des petits trous, des petits trous. C'est encore plus rigolo avec des fourchettes. Tic, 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 tic. Je vais mettre plein de bonnes choses sur ma pâte. De la sauce tomate, il en faut beaucoup. Du fromage râpé, comme s'il en pleuvait. Ça y est, mon gâteau est prêt. Ne touche pas au four, Trotro, c'est très chaud. Maman a mis mon gâteau au four, juste à côté du sien. Ça sent déjà très bon. Maman, maman, mon gâteau est cuit. Et voilà le très beau gâteau de Trotro. C'est papa qui va goûter mon gâteau en premier. Bien sûr. Il a l'air très bon. Ton gâteau, Trotro, ce n'est pas un gâteau. C'est une pizza. Une très bonne pizza. Oui, c'est la pizza Trotro. Maman, regarde mon beau costume de judo. Il est très beau, Trotro. Avec, tu ressembles à un vrai champion. Le professeur de judo est content de Trotro. Il dit qu'il est très doué. Ya-ta! C'est bien, mon Trotro. Ya! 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 Moi, je suis un petit champion de judo. Lily, Nana, vous avez vu? Je suis un petit champion de judo. D'abord, ce n'est pas parce que tu as un habit que tu es un champion, Trotro. Et puis, les champions de judo, ils ont une ceinture de couleur. Oui, c'est vrai. Et toi, elle est blanche, ta ceinture. Mais... Maman, maman! Oui? De quelle couleur est la ceinture des champions de judo? Je ne sais pas très bien, Trotro. Suivant la force, il y a plusieurs couleurs, je crois. Des couleurs? Comme l'arc-en-ciel? Oui, c'est ça. Demande à papa, il doit savoir. Papa, papa, c'est quoi les couleurs de l'arc-en-ciel? L'arc-en-ciel, c'est rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo et violet. Mais pourquoi veux-tu savoir ça, Trotro? C'est pour être un vrai champion de judo. Les cravates de papa, c'est comme des ceintures bleues, rouges. Je me souviens plus des couleurs. Tant pis, je les prends toutes. Oh,
je vais être un très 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 fort petit champion de judo. Tu m'attraperas pas, Lily. Tu m'attraperas pas. Nana, Lily. Chat. Vous avez vu, je suis un super champion très fort maintenant. J'ai toutes les ceintures de couleur. Oui, mais à cause de toi, c'est moi le chat. Touché. Oh. Attention, c'est trop trop le chat. Chat, Lily. Tu m'auras pas, Lily. Oh. Ça y est, je suis championne de judo. Moi aussi, je veux être championne. Tu n'auras pas mes ceintures, Nana. Youpi. Regardez, moi aussi, je suis championne de judo. Super drôle ce jeu de champion. Allez, encore. Oh. Oui. La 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 l'air, j'ai plus de ceinture que vous. C'est moi le plus fort des petits champions de judo. Trotro, réveille-toi. Va vite vers ta toilette. La toilette. Quand on commence au début, c'est toujours embêtant. C'est froid. Mais quand on continue, après, c'est marrant. D'abord les mains. Ça, ça va. Ensuite, se débarbouiller la figure. Se brosser les cheveux. Et pour finir, les dents. Il faut frotter de haut en bas. J'adore le dentifrice à la framboise. Belle dent blanche. Tu es tout beau, mon Trotro. Tu es tout beau, mon Trotro. Trotro, tu as fini? Oui. Oh là là, Trotro, mais tu es tout sale. Va vite faire ta toilette. Mais je l'ai déjà faite. Eh bien moi, je crois que tu vas devoir recommencer. Faut tout recommencer. Faire sa toilette au début, c'est toujours embêtant. Mais quand on continue après, c'est amusant. D'abord les mains, ça, ça va. Ensuite, se débarbouiller la figure. C'est froid. Se brosser les cheveux. Et pour finir, les dents. J'adore le dentifrice à la framboise. Tu es tout beau, Trotro. Aujourd'hui, je me fais tout beau car Nana vient jouer avec moi. Trotro, Nana est arrivée. Bonjour, Nana. Bonjour, Trotro. La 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 la. Tu veux voir mes jouets? Tu as vu cette trompette? Ça, c'est mon ballon. Et ça, mon masque de tigre. Je préfère mes jouets à moi. Je vais construire un beau château
pour plaire à Nana. Tu veux que je te construise un château, Nana? Oui, si tu veux. Ça sera notre château, d'accord? Il est tout cassé, ton château, trop. Il ne reste plus qu'à mettre un toit. Oh, tu es trop maladroit, trop. Je m'en vais. Si c'est comme ça, je vais faire une petite maison rien que pour moi. J'ai oublié mon sac à dos. Où es-tu, trop? Oh! Waouh! Quelle jolie petite maison! Elle te plaît? Beaucoup! Je peux venir dedans? Si tu veux. C'est notre maison à tous les deux. Elle est belle, notre maison, trop! Vous avez vu ma nouvelle trottinette? Ouais! Elle est belle! Oui, et avec elle, c'est moi qui vais le plus vite! Ce n'est pas vrai, une trottinette, ça va moins vite qu'un vélo! Non! Tu as vu comment je vous ai doublé? C'est parce qu'on n'allait pas à notre maximum! On fait la course si tu veux! Le premier qui fait le tour du jardin a gagné! D'accord! Boubou, tu es l'arbitre! Tu vas voir! 3, 2, 1, partez! Lily est loin, je la vois à peine. Je vais faire une petite pause. C'est trop facile de battre Lily. Oh, la jolie fleur. Allez, c'est reparti. Oh, Lily est loin. J'ai le temps de faire un pâté de sable. Et hop, bien tassé. Vite, je dois repasser devant. J'ai été si vite que j'ai le temps de faire un tour de toboggan. Youpi! Lily est encore loin. Je vais refaire un tour. Yahoo! Encore une fois. Oh non! J'avais oublié Lily. Vite, il faut que je la rattrape avant l'arrivée. C'est Lily qui a gagné! Non, ce n'est pas juste. J'étais en premier et puis je me suis arrêtée et... Mais c'est moi qui suis arrivée en premier donc, c'est moi qui ai gagné. C'est vrai, c'est elle qui a gagné trop. Oh non, on refait la course, Lily? Non, ce n'est pas ma faute si tu es mauvais joueur, trop. Venez les enfants, il y a du gâteau au chocolat. Le premier arrivé a la plus grosse part. Et cette fois-ci, je ne m'arrêterai pas. Vroom! Vroom!
Je vais te prendre en photo, Trotro. Sois gentil, Trotro. Ça fait des mois que mamie réclame une photo de toi. Bon. Et ne fais pas le clown cette fois. Ne bouge plus, Trotro. Oh non, Trotro, tu as bougé. Bon, j'en prends une autre. Arrête de bouger, Trotro. Et hop, en arrière, en avant. Ah, enfin tranquille. Fais-moi un joli sourire. Oh. Oh non, Trotro. Ce n'est pas drôle, Trotro. J'arrête de faire le clown, maman. Voilà, parfait. Tu es très beau comme ça, mon Trotro. Attends. Encore raté. J'ai une bonne idée. Le bonnet que mamie m'avait offert à Noël. Je vais le mettre pour la photo. Ça lui fera plaisir. Ne bouge plus, Trotro. Bonsoir. Papa. Oh. Oh. On va regarder tes photos, Trotro. Trotro fait des belles grimaces. Tout raté. Il n'y a plus qu'à recommencer. Il n'y en a pas une seule où on te voit en entier. On ne pourra pas envoyer de photos à mamie. Mais j'ai une idée, moi. Et voilà. Et hop. Le papier collant. Et voilà, Trotro tout entier. Tu as eu une très bonne idée, Trotro. Oui, c'est la photo puzzle de Trotro.